Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma san halaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo ni kautma se, bung khe non Christian se. Bung Christian hamchu mi, bung bodei khe ano question khe ou, brekhe khatheh nai, akhe brekhe khe Phola Kthar maiphi, brekhe khe achai kta ongphi, brekhe khe brouh kthar ongphi. Bodeima joto no tui no tini bo khe Isor ni kautma chung sa ma chung khe na. Nai di, bo kautma rao le non Christian bo panal bari nangthouhmo question se. Brekhe khe achai kta ongphi thanng, brekhe khatheh nai, abo Christian khathehmo ni process le brekhe phi. Non Christian bo panal bari nangthouhmo question se. Akhe chung Christian nouhkhong ni khatheh tongnai rao pho no chung sinai nangmo bthaima rao se. Yar mi nang no ang kaba ou, phola ni khunju bai khe ya, bkha ni doka hoih ye khnalai bo panda nang no ang kaba ou. Chung step by step, Christian khathehmung ni step by step khe chung sanhalaima chung khe na. Nai di, poila kehama step le tma sing khe, brouh mnusu le jokhon khe khupor kaham se khnani nang ou. Kehama step le khathoinai pongthou, khathoi ya pongthou. Poila le bung khupor kaham no se bung khnani nang ganai. Tma mi sing khe Bible por khe chung srai khe mai ou na, khathoimo ma le khnamo ni se phai ou, are sa ou. Khnamo khe bo khupor kaham saihmo ni deing yo. Yar mi khupor kaham saihmo no evangelist rao ni deing yo, procharuk rao ni deing yo, khupor kaham saihmo no brouh mnusu le poila bung khnani nang ganai se. Bo se step 1 le. Bung kha bai khe bung khnani nang nai, akhe abo pai khe se step 2 le tma sing khe, bung abo khnamo joto rao no bung yachaoh ye lani nang nai. Yachaoh la ye bung khathoi nang nai, akhe bini pap joto tongmo rao no bung pherao ni nang nai se, bkha pherao nang nai se. Abo no U-turn hing ye saikor bo khe saphi ou. Bo abo khupor kaham khnamo no bung samung wo phrangmo se abo. Tma mi sing khe bung Jisu Khristo ni khupor kaham no se bung khnanai ba. Abo khnamo joto rao no bung yachaoh la ye, Jisu Khristo keha chouh se Isor ni bung khathoi ye, akhe bini pap tongmo joto rao no kose ni bung nang nai se. Bible kautang keha chung pore na. Samung bsung sungthamma tang chiskuhma. Are ong mi, bkha slái ye saohtoi philsi di, nrao ni pap tongmo rao kaohmai yag nai. Chubagra ni thing ni bsaoh srangri tuisamo phaing souhphai mai na dei. Nai di ro chung kma mai, bkha slái sa di are sa ou. Bkha slái sa ye saohtoi philbi ye phehma ni kautma no sa ou, U-turn ye. Yar mi ro chung sima step knima le tma sing khe, poila nung khupor kaham khna, abo khnamo joto rao no saohtoi phil ye pap ni nung kha pherao nai se. Nai di ro bodei question khe mai ou, chung kma pap samung tongmo no chung kma kma no kose nai. Bodei khe question khe mai ou. Nai di, abo pap samung le, Phola Kthar se nung no siri nai. Nung se bkha slái ye nung kose mi ha sing khe, nung Jisu Khristo no yachaoh la mi sing khe Phola Kthar se nung no kma kma pap, kma kma no kose nai, abo nung no siri nai se. Nung laibi phai ye tangsa phaimo pap joto rao no ruhphreh ye khoma saing tong nang ya. Himba nung Kchusoyang Isor no, Probu, ang le papi jasa, ang le ktang krobi ha. Nung ano khoma khe di. Abo thaiha chouh phungmai ou. Nung tang kromo joto rao no tuke ye saing tong ni nang ya. Sehnai nang mi sing khe Phola Kthar se nung no bkha wo nung no singruma ri siri nai. Bodei khe je brouh kose phai nai, je brouh bkha saohtoi philbi ye phai nai, brao se achai kta, abo phuh achai kta ong ha. Je je nung bkha slái ye kose phuh wo, U-turn khe phai phuh wo, arphuh nung achai kta ong ha. Jonom thangmo mainaiha se ong ha, tuikhouhmo mainaiha nung se ong ha. Akhe nung brouh kta se ong ha. Akhe tre tre. Bodei khe je brouh kose nai phuh je nung brouh kta ong ha. Akhe mangthoh phi ya. Nung bodei khe kose phaimo ni loge loge se Phola Kthar ni se nouh thaoh lai ye tongphai ha. Abo no brekhe simai sing khe phai di chung Kathingthai Bible kautang no chung pore lai na. Samung bsung sungchini tang 24 bai tang 25. Pitor bo kau sa tong phuh wo, Phola Kthar abo kau khnanai rao ni thing yo phaikhlai ha. Are ong khe, aro wo Pitor bai phainai saohku rai yagnai bsing ni khathoinai rao pho lih ong yag ha, tma hing khe, gboing jati rao ni thing yo pho Phola Kthar ri yagmo no brao nuh mi. Nai di ro chung kma mai. Pitor khupor kaham sa tong mi. Bung khupor kaham sa tong pho gbangma gboing jati rao pho khnapai ye tong. Akhe ro chung pore khe mai ha na. Pitor khupor kaham, Jisu Khristo ni khupor kaham sakhouh tong phuh wo gbangma gboing jati rao pho khna ye brao bkha slái mi se, brao kose mi se. Abo brao bodei khe bkha slái ye kosemo ni loge loge se brao Phola Kthar mai thanng mi. Abo ni kautma ro chung pore khe chung srai khe na. Yar mi ro chung sima le kma, je brouh bodei khe kose phainai rao, khathoinai rao no Pholakthar pho mai ou. Loge loge khathoi phuh ching Pholakthar bini thing nouhthaoh la phai ou. Ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Jihudi rao abo sa kuranai rao no khe Jihudi rao se. Brao gbangma gboing jati rao pho Pholakthar mai no le lih ong ha. Yar mi ro chung sima le kma abo Pholakthar le brekhe mai nai sing khe, je brouh kha slái ye phainai rao, brao se Pholakthar mai ou. Brao thing se Pholakthar nouhthaoh la phai ou. Ro pho chung pore khe mai ha na. Pitor khupor kaham samo no khna mi, nai di, poila le chung khna nai se chung nangthaohmo. Abo no khna ye yachaoh lanai rao, bukha pherao nai rao, bukha sláinai rao, brao se Pholakthar mai ou. Akhe Pholakthar ni samung le tma hing nai di, abo Pholakthar se chung no tre kthar ni samung wo chung no phrung ye tuithai nai. Chung kthar khe ong nang maima. Akhe mangthaoh phi ya, abo Pholakthar se chung no khamsang nai. Chung no khamsang nai ha se. Akhe mangthaoh phi ya, abo Pholakthar se chung no lama kaham wo phruh ye tuithai nai. Chini Christian thangmul jibon no lama kaham phruh nai ha se abo Pholakthar se. Akhe abo Pholakthar se chung no uaingsouhma saing thing pho nangkhruh nai ha se. Chung somoi somoi yo chung uaingsouhma saing ya thanngphi pho, abo Pholakthar se rangma ktor hoih ye chini bislái yo, chini saohslái yo bung se uaingsouhma saing ou. Akhe mangthaoh phi ya, abo Pholakthar se chung no Bible ni kauthai rao no bchi mai naima phaing ri ou, singruma ri ou. Akhe tre tre, bodei khe se Pholakthar chini sahka tong ye samung tang ou. Nai di, Pholakthar Christian khathoinai rao ni sahka brekhe samung tang. Abo ni kautma le ang video snam paimo se, nrao se nai ya khon khe nai nai bo panda no ang kaba ou. Bodei khe je brouh Pholakthar mainai rao, je brouh saohtoi phil ye phainai rao, brao se achai kta ong ha, brao se Pholakthar mainai rao ong ha, jonom thangmo mainai rao, tuikhouh mainai rao ong ha. Abo pai phuh se baptisma la ou. Nai di chung sima, baptisma chung lamo le je brouh tuikhouh mainai rao, saohtoi phil ye khathoinai rao se brao se baptisma la ou. Chung Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou, chung Bible kautang no chung pore lai khe na. Samung bsong sung 12, tang 27 bai tang 28. Akhe Pitor brao no sakhnari ha, keha suh chung dei Pholakthar mainai rao no baptisma lari ni toi no mthaoh mainai de tong? Akhe bung brao no Jisu Khristo ni mmung bai baptisma la di hing ha. Nai di bo kautma le teibo chung poremo ni kautang mtrung tonglaimo context se. Bo gboing jati rao jokhon ni brao khupor kaham, Pitor samo khupor kaham no khna thanng sing khe, brao jokhon ni khabu khathoi ha, akhe Pholakthar bu mai ha brao. Yamon ro Pitor le sao nai ha, keha suh chung dei Pholakthar mainai rao no baptisma la ni toi no mthaoh mai nai de tong, are hing ou. Abo dei khe Pholakthar mai tongnai rao no baptisma la no panda keha suh chung no mthaoh mai nai de tong, are sa, mthaoh mai nai kroi. Ang phuh wo Pitor le sa ou, nrao taoh le baptisma la di. Abo Pholakthar mainai rao, abo gboing jati Pholakthar mainai rao no bung sa ou, taoh le nrao baptisma la di. Yar mi ro chung sima le kma, abo dei khe tuikhouhmo mainai rao, saohtoi phil ye phainai rao, achai kta ongnai rao, brao se baptisma la la ou. Baptisma lamo le tma, abo le tma hing khe, Kchusoyang Isor ni buskang wo, ba being ni buskang wo, Jisu Khristo no kose lamo ni keha mthaima se. Baptisma la abo se. Mami sing khe Jisu Khristo bo sa ou na, chung Bible pore khe chung mai ou. Nrao se bini buskang wo kose, ano kose lai ya mi sing khe, ang pho nang sorgo ha wo, bini buskang wo nang no ang yachaoh so lai ya nai se. Are Jisu Khristo bo sa ou. Emi baptisma ni kautma no pho ang video snam pai ha. Nrao se kthuma khe sini mchu khe, nrao abo video no nrao nai mai nai. Abo pai khe taoh le kma sing khe, taoh khe phola wo tongnangma ni samung souhphai ha. Abo ni tola ni step le tma sing khe taoh khe bung le phola wo aphih se. Bodei khe je brouh saohtoi phil ye khathoinai rao, akhe Pholakthar mainai rao, akhe baptisma lanai rao, abo ni pai khe kma bung le phola wo aphih se. Bung le achai snamnaiha se, no chung tai salai ha. Achai kta skou bung le poila wo achainaiha se, phola wo bung le aphih se. Abo toi ni yal kroima se bung le chá tong ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na. Yar mi abo phola ni tongma ri mai panda wo, taoh le tma nang ha sing khe, Isor ni kauthai nang ha. Bami sing khe, chini phola ni tongma ri ni chámung le tma sing khe Isor ni kauthai se. Abo no Jisu Khristo le Soitan no sa ou na, brouh le chámung bai mangchouh le thang ya, himba Isor ni kauthai bai se brouh le thang ou, are sa ou. Isor ni kauthai, Isor ni mkhu dei baihkhouhmo kauthai bai se brouh le thang ou, are sa ou. Bami sing khe, chini phola ni chámung le Isor ni kauthai se. Chini phola ni tongma ri le Isor ni kauthai mo panda no chung Bible ni kautma chung nang ha taoh le. Phola chung tongnai panda wo Isor ni kauthai chung nang ha. Akhe mangthouh phi ya ro chung sima, jokhon ni bodei khe, saohtoi phil ye Jisu Khristo no khathoinai rao le, khathoi baptisma lanai rao le, arphuh loge loge no bung le phola ni ron no bung le bahchai ha. phola ni ron no bahcha mi se. Abo ron le sbo bai sing khe, phola hamyama Soitan rao bai se. Abo ron no se bung le bahcha mi se. Are chung sima, chung Christian khathoinai joto rao le phola ni ron no chung le bahcha tongnai rao se. Chung Bible kautang khe chung pore na. Ephesi bsung 6ma ni tang 11ma bai tang 12ma. Soitan ni tali no brao sao mai na dei, brao Isor rimo saoh daohmo manoi no la di. Tma hing khe, chung le bahai mthui bai le dumlai tong mi ya, himba phola hamyama bai, abo ni phaing bai, bo mnaohma sal wo purthimbi ni ha tuinai rao bai, nougkha wo tongnai phola hamyama ni usom rao bai dumlai ye ma tonglai mi se. Nai di, Sadhu Pol le srai khe se ou, saoh draomo manoi lamo ni panda wo sa ou. Khathoinai rao no sa mi se bung. Tma mi sing khe chung le brouh bai dunglai tong ya. Phola hamyama rao bai khe dunglai tong sei, are sa ou. Nougkha wo bibling tongnaima phola hamyama, brao bai se chung le dunglai ma tong, ron khelai ma tong, are sa ou. Yar mi nrao saoh draomo manoi la di, are sa ou. Yar mi ro chung sima le kma, bore khe je brouh saoh toi phi le Christian hahnai rao le, brao le phola hamyama bai khe dumlai panda wo ron no bahchalai tong song ha. Khe abo ron no chung brekhe klái yag nai. Abo chini saoh draomo manoi le tma phi? Sadhu Pol phrung phi ou, tola pore khlai khe chung mai ou, chung pore lai na. Ephesi bsung 6ma ni tang 17ma ni bukchok 2ma. Phola no khebu seing khe ye tui di, abo no Isor ni kauthai. Nai di, Sadhu Pol le srai khe sa ou. Abo saoh draomo ni keha ostro le tma sing khe, phola no seing khe tui di, are sa ou. Phola no seing khe tui di. Abo phola no Isor ni kauthai. Are mi ro chung sima le kma, phola no chung seing khe tuimo le tma sing khe Isor ni kauthai se, sasro ni kautma se. Isor ni kauthai se phola ni seing. Yar mi chung important khe nangthouhmo le tma sing khe taoh le Bible ni kauthai no chung pore ni nang ha. Chung pore ni nang ha. Akhe mangthouh phi ya no chung si phi ya ma, chung le training period wo hahsoing ha. Bodei khe chung phola ni ron no chung bahcha tongmo bai, akhe chung apheih ong ye chung torsama ni somoi yo no chung training period sang pho no chini. Chung buskang wo chung haba kai chung chunamo panda wo chung training khe ma tongmo ni jora se nai. Are panda wo training yo kplái ong nai bai, Soitan ni ron no kplái ong ma. Akhe mangthouh phi ya, phola chung tormari mainai rao panda wo chini ostro thoh le kma sing khe, chini number one ostro le Isor ni kauthai no chung pore ni nang ha. Isor ni kauthai no chung chá ni nang ha. Isor ni kauthai no chini thangmul wo chung phrang ni nang ha. Samo chung phrang nang nai se. Yar no panda no chung sima le, bodei khe je brouh baptisma la ye Jisu Khristo no khathoinai rao le ang phuh le, bung le phola ni ron no bung bahcham se. Soitan bai khe dumlaimo panda wo, akhe training period no bung hahsoing ha. Akhe mangthouh phi ya, bung le apheih skong phuh le. Abo torsanai, lau sanai rao panda no bung Isor ni kauthai nang ha. Akhe mangthouh phi ya ro chung sima, Isor ni kauthai loge loge no chung prayer pho chung khe ni nang nai. Nangthouhmo se. A mangthouh phi ya fasting prayer pho chung khe ni nang nai. Akhe mangthouh phi ya fellowship tongsmailaimo pho chung tongsi nang nai. Abo tongsmailaimo ma bo fellowship le tma sing khe, girja thanngmo pho se keha tongsmailaimo mthaima se. Girja chung kani nang nai, girja chung thanng ni nang nai. Akhe mangthouh phi ya, jemo kthumlaimo, Christian khathoinai bsaoh kthumlaimo soba de ong, seminar de, adma joto kthumlaimo, prarthana soba de, abo joto rao wo tongsi ni nang nai se. Bodei khe tongsi se bung ni phola no bung raohri ye tuisa ni nang nai. Bo joto rao se chini phola no raohri ye tuisa mai naima. Abo joto abo ostro rao se Soitan no mchenaima ostro. Yar mi ro chung sima le kma sing nai di. Bo chini training period song thanai sa phuh le. Yar panda no chung Bible ni kautma le chung bari nangthouhmo ha, chini ostro phola ni seing chung nang ha. A mangthouh phi ya, prarthana khemo ma, fasting prayer. Abo joto no akhe soba soling thanngmo ma rao, Christian fellowship khemo ma tongsmailaimo, bo joto rao se ostro. Khe abo dei khe abo training period pai khe, second step le tma sing khe, arphuh khe Phola Kthar ni yakmar nung mai nai se. Tma mi sing khe, nung Isor ni chumarimo panda nung no yakmar ri nai se arphuh le. Chung Bible kautang khe chung pore na. Dophaima Korinth bsung 12 ni tang 7. Joto ni thing yo se phola ni samung phnuh yag naima ri yagmo le joto ni ham yag naima ni sei. Bero chung mai nai ya. Joto ni thing yo se phola ni samung phnuh yag naima ri yagmo le joto ni hamari sei, are sa. Joto ni hamari bo panda wo phola ni samung yakmar ri yag ou chung no. Joto ni ham panda se abo. Nini saohkuthai ni chumari ongmai ya, abo phola ni yakmar no rimo le himba joto ni ham panda. Mondoli ni ham panda. Jisu Khristo ni ham panda. Abo ni panda se nung no Pholakthar ni yakmar ri ou. Nini training period bo pai khe, arphuh se nung no Pholakthar ni yakmar ri nai se. To a chung pore khe mai ou, keskuh Pholakthar ni yakmar chung no Bible de sanrimo ma chung mai ou. Abo ma rao le tma tma hing sing khe, kehama le tma hing sing khe, Isor ni choungmo kthu no sakhouh yag naima ri yag ou, knoima khebu burdi sakhouh yag naima ri yag ou, kethamma khebu khathoima ri yag ou, kebroima khebu biaram hamri yag naima ri yag ou, kebama khebu lih ongmo ni samung tangmai yag naima ri yag ou, kedouhma khebu Isor ni kau sakhouh yag naima ri yag ou, kesnima khebu dal dal phola no saikhouh sa yag naima ri yag ou, kechaihma khebu kaumung sni yama mlehmai naima ri yag ou, keskuhma khebu abo kaumung sni ya mlehmo no men sphái ye khnari yag naima ri yag ou. Bodei khe se keskuh point chung nuh ou Pholakthar ni yakmar rao. Bo se ro chung sima le, bo ni khui pho Kchusoyang Isor chung no Pholakthar ni yakmar ri ou. Isor ni chumari baoh panda wo, joto ni ham panda baoh panda wo, chung no gbangma tre Pholakthar ni yakmar ri ou. Music tam ni krung de, ne, gan rchah ni krung de. Bodei khe mondoli ni ham panda baoh ye chung no dal dalma yakmar ri ou. Yar mi yo chung sima, abo dal dalma yakmar bai khe se chung thoi ha ni chung samung phrang nai se. Thoi ha ni chung Isor ni samung tang naima se, chung no kma yakmar ri yag. Chung bai khe mchangmo ma se chung no yakmar ri ou abo. Chung bai khe mchangmo ba, ang tang ni rungmo ma, abo ma yakmar se Kchusoyang Isor bai khe ye ang no ri ou, Pholakthar ni yakmar. Abo bai se thoi ha ni chung Isor ni samung tang nai se. Bodei khe se Christian ni process le. Chung thoi ha ni chung Isor ni kauthai Bible wo chung pore nang nai, akhe samung wo chung phrang nang nai. Akhe prarthana chung khe phlai nang nai, fasting prayer bari nangthouhmo chung khe nang nai, fellowship chung tongsmai nang nai. Chung se Bible pore ya thanng sing khe, prarthana khe ya, fasting prayer khe ya, fellowship, girja ni rao pho chung thanng ya thanng sing khe, chung phola wo chung no thoikhlai nai se. Chung phola wo thoikhlai nai, akhe Pholakthar ni yakmar samung rao no pho chung tangmai ya ong nai se. Yar mi chung thoi ha ni chini nangthouhmo osro le kma, abo phola hamya ni ro no chung le bahcha tongmo panda wo. Soitan no mchenmaima ni osro le kma hing sing khe bo no Bible chung kaoh nai ya. Number one le Isor ni kauthai se. Bua babai no sing le pho gbu are sa ou na. Gbu no. Chini bikching picture no torko raing ri ma Isor ni kauthai. Abo no chung yak kaoh nai ya. Akhe prayer bari nangthouhmo ma. Jisu Khristo bo purthimbi tong no buai bai bung prayer khe no. Buai bai bung uaingsuhma bung sai no, abo ma thoh ya fasting prayer bari nangthouhmo ma. Bodei ma joto rao chung no nai se. Bodei khe chung khe phlai tong ha sing khe se, chini Christian thangmung le chung hathái kchu ni len de khe chung kara nai. Chung som de khe chung panang nai. Akhe chung thoi ha ni Isor ni chumari no chung sakhouh no mai nai. Yar mi nrao bchinai asa khe ou, bodei khe se chini Christian khathoimo ni keha process le. Ami tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai, chamani tong khe Isor chung no bchi mi nai sabok ta khe ni thai. Khakchang ha.